Katanya trekking ke Kapas Biru itu lebih santai dibanding Tumpak Sewu. Tapi setelah aku nyoba sendiri, aduh, jalur trekkingnya itu 2 kali lipatnya Tumpak Sewu, Ces. Apalagi aku itu datang ke sini tuh dengan kondisi kaki yang masih sakit banget gara-gara habis trekking di Tumpak Sewu sama Goa Tetes. Jadi perjalanan hari ini tuh bener-bener penuh perjuangan. Oke, hari ini kita lanjut lagi petualangan kita di Lumajang ya. Setelah kemarin tuh puas main di Tumpak Sewu sama Goa Tetes, sekarang kita tuh mau ke air terjun Kapas Biru. Air terjun ini lokasinya tuh masih di kawasan Pronojiwo ya, Ces ya, di Lumajang. Banyak yang bilang Kapas Biru ini adalah salah satu hidden gem di sini. Kita tuh sampai di lokasi tuh sekitar jam 8 pagi ya, Ces. Awalnya aku seneng banget kan karena akhirnya bisa ke sini juga ya, walaupun sedikit takut karena kakiku cenut-cenut. Tapi baru turun dari mobil malah hujan deras banget. Jadi tuh kita nggak bisa langsung trekking kan. Akhirnya kita tuh neduh dulu di warung dekat pintu masuk sambil nunggu hujan reda. Sekarang yang pakai yang baru ini. Karena habis hujan, pasti jalannya itu tambah licin kan. Kita tuh nunggu hampir setengah jam. Untungnya hujan tuh mulai mengecil, tinggal gerimis aja kan. Akhirnya kita bilang ya udah turun aja. Soalnya kalau kelamaan nunggu, takutnya makin siang makin ramai. Kan malas kalau ramai di bawah. Nah, sebelum kalian ke Kapas Biru, aku tuh mau kasih beberapa tips dari pengalaman kita hari ini. Yang pertama, usahakan datang pagi. Selain udaranya masih enak, pengunjung juga belum terlalu ramai ya. Jadi lebih puas buat menikmati suasananya dan ambil foto atau video. Terus yang kedua, jangan anggap remeh trekkingnya ya. Banyak yang bilang jalurnya tuh lebih santai dibanding Tumpak Sewu, tapi menurut aku tetap lumayan. Masih banyak anak tangga, jalan setapak, akar-akar pohon, dan beberapa tanjakan maupun turunan, jadi tetap butuh tenaga. Kalau bisa pakai sepatu yang nyaman dan anti slip ya, apalagi kalau habis hujan kayak kita kemarin itu kesini, jalurnya itu jadi lebih licin. Sandal biasa menurut itu kurang nyaman buat di pagi di trekking di sini. Dan kalian tuh jangan lupa bawa air minum dan camilan secukupnya ya, karena perjalanannya itu lumayan bikin haus dan lapar. Jangan lupa juga bawa baju ganti dan handuk kecil. Kalau musim hujan atau mau mendekat ke air terjun, kemungkinan besar bakalan kena cipratan air. Buat yang bawa kamera atau HP, wajib banget nih pakai waterproof case ya, atau minimal simpen di tas yang tahan air. Cuaca di pegunungan itu kadang susah ditebak. Tadi aja kita baru sampai langsung disambut hujan deras. Jadi di sini itu juga nggak ada tempat teduhan ya, Ces ya. Alangkah indahnya kalau kalian tuh memakai tas yang waterproof. Kalau kondisi badan lagi capek atau kaki lagi pegel kayak aku hari ini, jangan dipaksain jalan cepet ya. Nggak usah malu buat istirahat beberapa kali. Percaya deh, nikmati perjalanannya pelan-pelan. Jauh lebih baik, lebih enak daripada buru-buru tapi malah cedera kan. Dan satu lagi, jangan lupa bawa naik lagi sampah kalian ya. Tempat seindah ini bakalan tetap indah kalau kita tuh sama-sama menjaganya. Jangan ninggalin sampah sembarangan karena alam udah kasih pemandangan yang luar biasa buat kita nikmati. Di beberapa titik kalian tuh bakalan nemu air yang kayak gini ya. Airnya tuh bening banget, dingin, segernya tuh sampai bikin pengen cuci muka terus. Udaranya juga sejuk banget. Jadi walaupun kaki lagi sakit, suasananya itu bikin semangat jalan lagi ya. Aku juga beberapa kali berhenti sebentar, bukan buat foto tapi emang buat istirahat, ngatur napas, sekalian nenangin kaki yang mulai protes lagi. Semakin turun ke bawah, suara air terjunnya itu mulai terdengar ya, dan itu bikin semangat naik lagi. Dan jujur aja, perjalanan hari ini tuh sebenarnya lebih berat buat aku ya, soalnya kaki aku tuh masih sakit banget habis trekking di Tumpak Sewu dan Goa Tetes kemarin. Rasanya itu bukan pegel biasa, tapi setiap melangkah itu masih nyeri. Jadi selama trekking ke Kapas Biru, aku tuh bener-bener jalan sambil pincang-pincang, pelan banget. Meskipun aku jalan itu sambil pincang-pincang berkali-kali bilang aduh sakit, tapi dalam hati aku terus bilang udah sejauh ini masa nyerah, dan ternyata benar. Begitu suara gemuruh air terjun mulai terdengar, semangat itu langsung muncul lagi dong. Welcome to air terjun Kapas Biru. Air terjun yang berada di Kecamatan Pronojiwo, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur ini memiliki ketinggian sekitar 100 meter. Airnya berasal dari aliran Sungai Besukbang yang berhulu di kawasan Gunung Semeru. Jadi nggak heran kalau airnya itu terasa dingin dan seger banget. Gak cuma pemandangannya yang bikin kagum, perjalanan menuju ke sini juga jadi bagian dari petualangannya. Jadi selamat datang di salah satu surga tersembunyi di Lumajang. Kita bikin video dulu yuk di batu-batu itu. Hehehe. Overall, menurut aku air terjun Kapas Biru ini benar-benar worth it buat didatangi, Ces. Memang ada perjuangannya, apalagi kalau habis hujan atau badan lagi capek. Tapi begitu sampai di depan air terjunnya, rasanya semua perjalanan itu langsung terbayar. Jadi kalau kalian lagi liburan ke Jawa Timur alias ke Lumajang, menurut aku Kapas Biru wajib masuk daftar destinasi yang harus dikunjungi.